Halo Katnesia, kamu pasti mikir kalau kucing kamu mendengkur, puring, artinya dia lagi super bahagia. Eits, tunggu dulu, nggak selamanya begitu loh. Memang benar, dengkuran paling sering terjadi tanda kalau anak buah kamu merasa aman, nyaman, dan gembira. Tapi faktanya, kucing juga mendengkur saat mereka lagi takut, stres, sakit, atau bahkan mau melahirkan. Kenapa sih bisa begitu? Karena suara dengkuran kucing punya frekuensi getaran khusus sekitar 20-140 Hz. Frekuensi ini bekerja terapi alami, meredakan nyeri, menurunkan stres, sampai membantu penyembuhan tulang dan jaringan tubuh mereka sendiri. Jadi, perhatikan juga bahasa tubuhnya. Kalau matanya merem, melek, tubuhnya rileks, emang bahagia. Tapi kalau badannya tegang, telinganya menekuk, dengkuran itu malah untuk menenangkan dirinya sendiri. Nah, sekarang sudah tahu kan? Kucing kamu paling sering mendengkur pas lagi diusap bagian mana nih? Tulis di kolom komentar ya, Katnesia.